Codwyd Bunkers Row ddiwedd y 19fed ganrif I gartrefu mwynwyr y mwynheuarn a'i teuluoedd yn nhref Blaenafon yn ne Cymru. Codwyd Bunkers Row A yn floc o 20 o 2 gefn-gefn rhwng 1790 a 1792. Yn fuan wedyn, rhwng 1796 a 1810, codwyd Bunkers Row B yn floc o 14 o 2 gefn-gefn. Ychwanegwyd Bunkers Row ec 1 ac ec 2 at ddiwedd yr rhesi o 2 ar ddechrau'r 4fed ganrif ar 15. Am nad oedd unman yn y tai I gadw bwyd, codwyd blociau pantri ar diblaen y rhes. Yn y tai gefn-gefn hynny, roedd 2 ystafell bach iawn, un lawr grisiau, a lle tân y gornel, ac un ystafell heb dan fyny'r grisiau. Tafarn y Rifleman's Arms yw un o'r dyfarndau hynaf Blaenafon a chafodd ei godi ar gornel Abergavenny Road a Rifle Street I wasanaethu cymunedau Bunkers Row a Rifle Green. Rifleman's Arms ydy'r adeilad hyd heddiw, ond mae estyn a newid wedi bod arno ers sydd ei gael ei godi'n wreiddiol. Eglwys Santiago, Eglwys y Plwyf, oedd un o'r manna olaf o ddoliad I gael ei godi ym Blaenafon. Fe hadeiladwyd yn 1913, yn lle'r hen eglwys dyn a oedd hefyd wedi chysegru I Santiago, ond y chaws ei godi ar saflau gwahanol. Hen gerrig o ffwrneisau North Street oedd y rhan fwyaf o'r cerrig a ddefnyddiwyd I godi'r eglwys. Erbyn hyn, gweithdi celfi yw'r adeilad, ond wedi'w symud iddo yno y mae'r cyntedd a'r cwt clycha ar yr ochr iddo a oedd yn arfer wynebu Abergavenny Road. Codwyd Penywel, capel y Methodistiaid Calfanaidd, yn 1815 yn King Street, Blaenafon, ar dir a gafwyd yn rhodd gan gwmni Blaenafon. Cafodd ei ail-godi yn 1885, ac yn 1916 fe chwynegwyd ato ysgoldy na ddangosir mohono yma.